Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Napa Channel. Salah satu usaha yang mantap ya daripada Dr. Zulkifli sebagai Menteri di Kementerian Kesihatan. Jadi satu sidang media ya bersama dengan Menteri ya, dan sebelum itu mereka melakukan walkabout premis bersih dan juga bebas asap. Jadi mari kita dengar ya pencerahan dan juga pemantauan ya ataupun pemberitahuan intipati dalam sidang media ini. Jadi sahabat semua, tanpa buang masa, ayo kita tonton video ini. Baik, terima kasih Ning Azmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam madani semua. Alhamdulillah. Pertama-tama saya mengucapkan banyak syukur dan merakamkan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan media yang masih bersama kami. Bersama saya telah disebutkan semua yang berada, Datuk Riyati, Puan Nurani, Datuk Umi, and Dr. Nur Ariana. Baik, nak saya tegaskan kembali apa yang telah saya sebutkan. Kali ini dia adalah walkabout khas. Kenapa khas? Because this is about the first one. Setelah penguatkuasaan Akta 852 berkuat kuasa pada 1 Oktober yang lalu, kita menyaksikan hari ini di walkabout khas ini di premis yang telah kita lawati, keterlibatan 9 persatuan peniaga dan 3 partners NGO kita, Pemadam Ikram Health dan juga Pemadam Ikram Health and NCSM, the National Cancer Society of Malaysia, dan bersama itu adalah beberapa agensi seumpama we have daripada Jawat Polis, daripada YDMPKS dan yang lain dan semua ini adalah penggemblengan seluruh tenaga, whole of society approach, whole of nation approach, untuk membuktikan dan menunjukkan bahawa komitmen kita untuk melaksanakan bukan saja peraturan-peraturan yang terkait dengan Akta 852, tetapi juga peraturan-peraturan yang terkait dengan peraturan-peraturan kesihatan makanan 200 food aja kau bukti lah dia. Food hygiene regulation Okey, peraturan-peraturan kebersihan makanan 2009. Jadi ada 2 gandengan peraturan-peraturan yang bertindak sekali untuk kita dapatkan, antara lain awal lawatan kita dalam walkabout bebas bersih asap, bebas bersih dan bebas asap rokok lah asap kereta, asap rokok So that is very important. Dan bersekali dengan itu, hari ini kita telah memberikan anugerah 8 anugerah best dan juga antara lain yang memberikan logo larangan merokok yang baru yang terangkum dalamnya bukan saja tobacco atau cigarettes, adalah juga di e-cigarette ataupun the vapes. Dan 2 kedai yang tidak, dan 2 kedai particularly ARR, dan satu lagi Royal Afra. 2 kedai ini on their own initiatives dengan tindakan mereka sendiri, mengambil tanggungjawab, sudah tidak lagi menjual rokok Itu kami berikan pengiktirafan yang special kerana mereka lah antara yang awal yang bersama kami untuk tidak menjual rokok dalam premis restoran mereka, ARR dan Afra, Royal Afra, Itu adalah perkara yang saya singgung secara rangkumannya. Yang mustahaknya adalah untuk kita pastikan bahawa pertama, pelaksanaan kuasa serta merta itu adalah penjualan kepada golongan yang diistilahkan sebagai the OBD, orang belum dewasa, the 18 and below, remaja, the adolescent and below, school going children. Yang kita tahu sebelum penguatkuasaan ini, banyak sosial media yang melaporkan berluasanya perjualan vape particularly. Nah, dengan ini serta merta kita laksanakan Akta 852 itu. No, it's illegal, it's compoundable, it's punishable if they keep selling golongan ini. Adapun dari sudut penguatkuasaan yang lain tentang pembungkusan, tentang display, ban on display dan yang lain, pelabelan, promotion, itu will take time. Dan itu kita lakukan dalam fasa yang berperingkat, fasa yang melalui apa yang diistilahkan sebagai educational enforcement ataupun pendidikan penguatkuasaan. Dan kita berikan antara 6 hingga 12 bulan supaya ia dapat dipahami, buy-in,
Ya, kita tidak mau hanya sekadar untuk memaksa, tetapi mereka yang melaksanakan itu tahu tanggungjawab dan lakukan itu sebagai satu istilah saya adalah tingkah laku ataupun behavioral change dari sudut sikap mereka untuk bersama-sama melaksanakan 852 Akta 852 dan juga peraturan-peraturan kebersihan makanan 2009. Okey, itu yang nak saya sebutkan utamanya, dan kita izinkan untuk rakan-rakan media menawarkan atau melontarkan soalan-soalan. Silakan. Yes. So, Kota Melaka MP has urged the government to provide a substantial ex-gratia payment to the late Dr. T. Pia's family. So, can you comment on that? Yes, certainly. And also, one more question. The Kota Melaka MP sort of complained that asked why the government took so long to form a task force. Alright. I'll answer him directly. Pertama, for him to say, if I answer in bahasa Melayu juga boleh. Ya, untuk beliau menyebutkan Kota Melaka, menyebutkan bahawa kita lewat, itu adalah sangat tersilap dan tersasar. You should know that, Kota Melaka should know that kita institute immediately daripada di peringkat Jabatan Kesihatan Negeri, we instituted and investigation immediately. Apa yang kita lakukan baru ini adalah satu keputusan. Daripada keputusan yang awal itu, the findings we do not announce, daripada keputusan yang awal itu untuk mewujudkan an independent panel. Dan setiap seorang itu adalah bukan daripada KKM Putrajaya. This is truly independent. Ada yang komplain kenapa tidak independent. None of them ada daripada KKM Putrajaya. Ya, jadi satu, it is not what he claimed as to be late. Immediately we went in to do an internal investigation. On that finding, we established an independent external panel of investigators. So please get your facts correct. Saya tidak mau give more than that. And about ex gratia, we shall wait. Not to worry. Kalaulah setelah kita adakan dapatan itu, pasti kalau mendiang Dr. T layak dan diberikan, kita akan segera membayar itu. That is a matter of SOP. But let's do not jump the gun or put the cart before the horse. Untuk kita tunggu dulu apakah dapatan ini, dan pasti saya sebagai menteri akan memastikan ex gratia itu segera diberikan, andainya ia adalah disyorkan dalam dapatan independent panel ini. The government later released the finding of the report. Say it again. The government later released the findings of the Of course, we are transparent. You know, Madani government is transparent. Nothing to hide. Okay, next. Tuan Sri, ada statistik tentang penguasaan yang dijalankan di seluruh negara? Pastinya. Dan itu kena jawab. Technical bos kena jawab kalau Selangor, bos Datuk Gumi lah kena jawab ya. Statistik sehingga hari ini 5 days. Malaysia 5 days ya. 5 hari Datuk come. Let me just say this quickly ya. Ini adalah yang terkini sehingga 5 Oktober. Ya. Baik, 5 Oktober. Perkaranya adalah premis dilawati, bilangannya adalah 6,245. Premis dilawati 6,245. Kedua adalah bilangan terlibat, penguatkuasa terlibat, ya. Bilangan penguatkuasa terlibat ada 4,481. Okey. Dan ketiga adalah operasi yang dijalankan, ya, round the clock ya, 283. Itu data yang kita boleh berikan until tarikh 5 Oktober. Boleh? Apalagi yang nak perlu? Yang ni penting. Ya, ada yang kata hari pertama lagi kita dah isu compound. Kita tahu bahawa ada perkara-perkara yang kita katakan tadi adalah akan melalui program penguatkuasaan pendidikan. Jadi saya boleh sebutkan contoh ya. Boleh di compound, tidak boleh hal compound saja adalah 8,500. Kuasa boleh saja untuk isu compound. Bagi kita tidak isu compound, apa yang kita isukan adalah amaran ya. Amaran. Ia buat amaran dan juga penguatkuasa pendidikan.
we go pada literasi, we go pada kecelikan, we go pada pencerahan, penjelasan dahulu. Tapi ke depan nanti, kita letak 1 April 2025, kita akan menguatkuasakan itu. Hati-hati ya. So totalnya 8,500 ya. Dan ini apa ya? Sebab ini kita isu Ya, kesalahan. perempuan sebab dia merokok di kawasan merokok. Pada waktu yang sama, yang notis compound didapati merokok di kawasan merokok, ini dia tidak melalui educational enforcement. Kita yang sedia ada, peraturan yang sedia ada ya, adalah yang 11 ya. Jumlah 21 ya. 12 yang kita isu compound. Ini memang kita tidak, ini merokok punya hal. Bukan premis-premis yang kita katakan tadi melalui pendidikan, penguasaan pendidikan. Baik, terus. Ya. Termasuk semua. Okay. Semua premis yang kalau boleh saya sebutkan, premis itu adalah 28 ya. 28 terkini Akta 852, kita ada 26 campur 2, iaitu adalah dobi dan tempat kerja, occupational setting. Tadi kita masuk dental surgery tadi, kedai itu saloon, klinik swasta. Now semua telah menjadi tempat-tempat yang tidak lagi boleh merokok. It has become the 28th place dalam Akta 852 tempat dilarang merokok. Dipasukkan ada yang premis. Saya tak dengar ke? Transport ada yang Iya. Penguatkuasaan? Adakah task force yang dedicated untuk penguasaan? Pasti. We have. Boleh tahu jumlah satu Jumlah pegawai ya? jumlah pegawai. Ya. Nanti kita bagi. Okey, kita akan bagi statistik latest of our jumlah pegawai penguatkuasa. Yang inspektorat dan Pegawai di kuasa 6166. 6166. 6,166. 6166. Pegawai di kuasa KKM saja. KKM saja ni. Okey. Ya. Not really. I don't think that's quite fair. If anything, they are getting more, but maybe they may not have the clarity of each and every one. Awareness are getting more. You can't have awareness going down when there are so many people who talks about it. But mungkin dari sudut kejelasan ataupun clarity on every peraturan itu, that may take time. I want my particularly on HECC, pendidikan kesihatan dan juga UKK to communicate this. That's why we give 6 months. We want people to be kita mahukan mereka mematuhi peraturan. Kita tak suka memberikan compound. So there will be more kejelasan as we go on. It cannot be less, okay? It's not fair. But it may be because there's a huge amount of data dan informasi, it may take time to sink in. Alright? We will be on our campaign ubiquitous, everywhere, pervasive. Kata-kata tempat, kita akan menjalankan kegiatan penerangan, pencerahan, dan ini akan kita berikan sebagai literasi supaya mereka celik dengan peraturan-peraturan baru ini. Alright? Thank you. And at the same time, kita akan adakan libat urus dengan semua pemegang taruh, pemegang kepentingan, the stakeholders, the important stakeholders, particularly from the industry. Okay? Thank you. Alright, terima kasih semua. Ya. Ini adalah satu soalan bersama dalam soalan round table discussion tadi. Ya, bukan saja begitu, sampaikan ke peringkat nak gaduh, ya. So, apa yang kita nasihatkan kepada pemilik premis dan juga petugas-petugas di manager semua, supaya kekal assertif, tetapi kami sebutkan laksanakan dengan berhemah dan berhikmah. One mantra from me, you can be assertive without being impolite. You must be assertive. You don't have to gaduh-gaduh. The best way to win an argument is don't have an argument, don't have a debate. You just avoid
But tell them nicely, this is peraturan, you kena ikut, you kena patuh. If they want to be in a debate, that's not the place for debate. Bukan the place untuk gaduh-gaduh pun. Okay? Remain assertive, tegas, tetapi tidak perlu kita tidak perlu kita mencetuskan pergaduhan. Always easier said, saya tahu. Ya. Oh ya, don't worry. Kita dah katakan, immediately you go to that level, you report to us. Let penguasa yang ambil. Never take the law in your own hand. Jangan gaduh lah, jangan fight lah. Not in your place, not in your premise, you see, it will not be nice. So, it's okay. As I said, the best way to win an argument, not to have one. You back up, but please, we'll defend, we'll protect your information about who the whistle. Terbaik sahabat semua. Itu dia satu pencerahan sebenarnya berkaitan dengan isu tempat-tempat larangan merokok. Jadi bagi saya sendiri, saya sangat bersetuju ya dengan kenyataan daripada Menteri Kesihatan ini. Jadi kita harapkan ya tidak didebatkan. Apa yang perlu adalah ikut peraturan. Pergilah tempat yang boleh. Ini sangat tempat ni tidak boleh. Jadi itu pandangan saya. Bagaimana dengan anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen anda ya di dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tanpa pengkangkap 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Alright Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.